Tikulandireni kulikonse kumene mukutimva ndi kutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Cholinga cha pulogalamu iyi nkuti tizikambirana ndi akuluakulu amene ali the center of news and current affairs, kotero kuti ndine wokondwa kwambiri pokhala nanu nthawi ino. Mlendo wathu mpulogalamu iyi ndi Bambo Steve Duwa. Iwowa ndi wapampando wa Malawi Electoral Support Network, bungwe limene limathandizira kwambiri pa nkhani ya masankho. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high-performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water-resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Tikulandireni Bambo Duwa nthawi ino pano pa kanema wa Times. Zikomo kwambiri, tathokoza kuti mwatiyitana. Tikukumana with almost 8 months tsopano kuti tikaponye masankho. Inu ndinu mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Support Network. Ulendo wa kumasankho inuyo mukuona kuti ukuyenda bwanji? Poyambirira tikamati ulendo wa kumasankho ndikuti tikutenga process yonse imene inayambira kuyambira pa nthawi imene abungwe laona chisankho analengeza kuti tidzakhala ndi chisankho pa 21st May 2019. Anaperekanso ndondomeko ya zomwe zichitike, ija imachidwa kuti kalenda. Anatulutsa kalenda imeneja kuti tizisatira. Pamene tikuyisatira kalenda imenejayo timafuna tionese kuti tikuyikwanisa kapena ayi. Ndiye ndikatenga ndi funso lanu kuti tikuona bwanji ulendo umenewuwo, potengera kalenda limene anatipasayo, ndingathe kusimikiza mtundu wa Malawi kuti ulendo umenewu ukuoneka kuti unayamba ndithu mwaliwiro ndipo kuyenda bwinobwino, kuti tonse maso ali tcheru pa 21st May 2019 kuti mavoti azaponyedwe, nawerenga ndikuona kuti wawina ndi ndani. Bungwe lanu la Malawi Electoral Support Network limatani pa masankho ngati amenewo? Bungwe limeneli poyambirira ndi bungwe limene linapangidwa ndi mabungwe amene si aboma, ma NGOs, komanso mmene mjamo muli ena amene atchalichi. Ndingathe ngopereka pang'ono mabungwe amene amapanga board ya Malawi Electoral Support Network. Muli bungwe, ineyo wapampando wake ndikuchokera bungwe la Pan African Civic Educators Network, PACENET, koma muli Public Affairs Committee, muli Center for Human Rights and Rehabilitation, muli Episcopal Conference of Malawi imene kuzera mu nthambi yake ya Catholic Commission for Justice and Peace, muli YONECO, komanso muli Nkhoma Synod, muli Muslim Association, komanso kuzabwera NGO Gender Coordination Network. Awawo ndi mabungwe amene apanga board ya MEZN. Koma tikamatengera kuti tilimu angati, mamembers onse tilipo 28. Ndiye mu 28 mchamo ena ndi mabungwenso, muli Livingstonia Synod limene momo, muli NEST limene momo, mabungwe osiyanasiyana. Kwa awawo ndi mabungwe ndatchulawa ndi amene amapanga board ya Malawi Electoral Support Network, imene kuzera mbodi imeneyo PACENET, kumene kuli ine ndili executive director, anayisankha kuti ikhale wapampando. Ndiye chifukwa choti ndine ndi udindo wa executive director kumene kuja, ndi amenenso ndimayimira kukhala chair wa bungwe limene lilo. Timakhala ndi mapulogalamu athu ambirimbiri, koma pamene tikamafika pa nkhani yachisankho kwambiri timayang'anira kuti ifeyo ngati Malawi Electoral Support Network tiona kuti mamembers athu akutenga nawo mbali kuphunzitsa anthu, kuwazindikirisa kufunika kuti atenge nawo mbali pa zisankho zimenezi. Ndi ntchito imene timayigwira kudzera mwa mamemba athu, komanso timatha kuyigwira kudzera pa secretariat yathu. Secretariat yathu kapena likulu la bungwe limeneli muzalipeza ku Eba House. Eba House ndi nyumba imene mmayipeza mukamayang'ana, mukamati mwachoka msewu wa Zomba kuti mukupita, mukuyang'ana Limbe Cathedral ija. Eya, kumanja kwanuku kuli nyumba imene yayi ndithu ya upstairs. Imene njayo ndi imene ndi yakatolika, koma ifeyo amapangisa rent muli mabungwe osiyanasiyana amene njamo. Ndiye kumene kuli likulu lathu. Ndiye kumbalinso ina timayang'ana kwambiri kuona kuti kodi pamene chisankho chikuchitika panopo, ndafotokoza kuti pali kalembera amene monga pano pali kalembera kuchitika, tingaone bwanji kuti ntchito imene ikuyenda bwanji? Kapena mwachidule, pamene kalenda yatulusidwa ya chisankho ikukwaniritsidwa, ife timakhala ndi udindo kuona kuti zimene zinakonzedwa kuti zigwirizedwe zikuyenda bwanji, kapena mchizungu amana kuti to monitor kapena to observe. Ndi ntchito yaso yayikulu kwambiri ife ngati Malawi Electoral Support Network imene timayikonza kwambiri. Komanso chikatha chisankho chija, timayamba kubwera pansi kuona kuti kodi chisankho chinayenda bwanji, pali mavuto anji. Pamakhala ngati process ya electoral reforms. Izi ndazitchula ngati mfundo zitatu zimene timazigwira ifeyo ngati Malawi Electoral Support Network, komanso chifukwa kuti ndi ntchito zimene tazigwira molumikiza ndi ulendo wathu umenewu opita ku chisankho cha 2019. Ndiye ndinakufunsani kuti ulendo ukuyenda bwino wa kumasankho, chifukwa tikumva kuti kalembera wayamba. Tinamva za mavuto amene analipo mu phase 1. Inu ngati MEZIN mukuti bwanji? Pamene ndimayankha kuti ulendo ukuyenda bwino, ndimatengera kuona kuti inuyo mwanyamuka ulendo kuti tifuna tipite, tikuwa ku Blantyre, tipita ku Lilongwe. Mwakwera coach, kandi AXA, kandi chani, basi yanyamuka, mavuto onse palibe, ndipo ikuyenda. Ndikuza kuti mwina pano mukudusa muntcheu, muli ndi chikhulupiriro kuti ulendo uli bwinobwino, palibe wakuwuzani kuti pali vuto linalambira. Mavuto amalephera inde, koma mukuziwa kuti muli ndi chitsimikizo kuti mukafika. Eya, ndimayankha potengera kalendala imene yatuluka imene tikuyisatira, kuti panopo kalenda ija ikukwaniritsidwa ndithu. Koma mwina mkati mokwanirisa kalenda imeneyo, apapo mwafotokoza nkhani ya yomwe ikuchitika pano, tikuchita kalembera, biometric voter registration, ifeyo tikuiona bwanji? Ndinene apa kuti kalembera amene jayo anayamba ndi mavuto, chifukwa akuyenda mu ndime. Ngati mukuzindikira, panopo tili mu ndime ya namba 5, koma tikafika mpaka pali ndime 8. Yeah. Ndime yoyamba imene namba mu chigawo chapakati, maboma ngati a Chikasungu, ndikukhulupirira kuti tonsefe tinamva kwambiri, inali ndi mavuto osiyanasiyana. Tinayankhulapo, ndipo tikaona zochitika, tikaona kuti pali mavuto, ifeyo ngati bungwe sitimangokhala pansi ayi, timatha kutulutsa chikalata. Komanso kwambiri timakhulupirira kuti ndi bwino kukakambirana ndi amene amakhuzidwa ndi nkhani ngati imeneyo. Apapo tikamba ngati Malawi Electoral Commission, chifukwa tikamakamba za chisankho, amene ndi eni yake, lamulo linapasa mphamvu. Ndiye timagawana maripoti aja ndikuwaona, ndikuwawunikiranso mbali zimene tikuona kuti pali mavuto, ndikuperekanso maganizo athu kuti mavuto amene kuti athe tichitepo chani. Ndiye ndafotokoza kuti gawo loyamba la voter registration linaoneka kuti linali ndi mavuto angapo, koma titafotokozapo, pamene tikumabwera, mavuto aja akuoneka ngati akuchepa pang'ono pang'ono, kusonyeza kuti tikanana kuti mwina ifeyo timapitabe kulilongwe kuja mu AXA mujamo, ndiye basi inamba kuchita boil, ndiye tikana kuti abwera ayikonza, ikuyenda, ikusonyeza kuti tikafika ndithu bwinobwino. Anapempha azipani ndi amabungwe kuti abwererenso, nkhani imene ili pati? Ngati mukumbukira, Brian, kupempha kumene kujako kunabwera chifukwa kuti anthu ena anaona ngati kuti ndime yambirira ija sanalembe anthu ambiri ayi, kunabwera anthu ochepa amene anabwera kudzalembesa. Ndiye anthu anaona ngati kuti mwina apite akabwererenso. Ndiye amapanga chiganizo chimene chichacho kuti apange decision kuti zipange zimenezo ndi bungwe lona chisankho. Nkhani imene tapeza bungwe lona chisankho, ndakhalapo ma meeting angapo a NECOF. NECOF ndi mkumano umene amayitana onse okhudza ndi chisankho kuti mukakambirane, mwina azikupasani ma update amene akuchitika pa nkhani ya chisankho ngati Electoral Commission. Komanso makhala ndi ufulu kupereka maganizo anu kapena kufunsa. Nkhani imene mwakambayo inafunsidwapo, ndikhulupirira ndi nkhani NECOF ya ku Lilongwe isanabwere imene inalipo sabata yatha konkuno ku Blantyre. Abungwe lona chisankho anakuti amva dandaulo limenelo, koma akufuna aone bwinobwino, aunike. Nanga si ntchito ikalembera akuyenda abeti kumene kuchakwa nkhani yayikulu amati manambala anachepa, ndiye afuna aone kuti kodi kuchepa kwa manamba ku first phase 1 iyi ndikokhako kapena pali china chache chimene chikuchitika chofuna kuti achione, kuopera kuti atha kuona kuti tibwerere ku phase 1 ija, koma kuzapezekanso mmene tikupitaku mavuto achakupitirirabe. Ndiye anapereka yankho limene lilo. Ndiye ndimafunanso ndisindikize kuti anthu anapempha kuti abwerere ndi imene zinalili, koma kuti apange chiganizo chenicheni imene chane imakhala mphamvu yeneche ya bungwe lona chisankho la Malawi Electoral Commission. Ndi nkhani ziti, zinthu ziti zimene zingapangitse kuti masankho a chaka chamawawa ayende bwino? Tikamanena kuti chisankho chiyende bwino, pali zinthu zingapo zimene timanena kuti tiziunikire. Choyambirira, chisankhocho chikamachitika, mmene ndafotokoza kalendala ija yonse ija, abungwe lona chisankho akangolengeza kuti tifuna tikhale ndi chisankho, tizoona kuti zonse zochitika zijazo zikuchitika moti aliyense akutha kuona kuti aliyense akuziwa ndipo akuona kuti zikuchitikadi. Mchizungu timanena kuti pazikhala transparency pochita zinthu zimene zijazo. Komanso tizionesesa kuti pamene tikuchita zimene zizo tisamasiye anthu ena pambali, inclusivity. Okay, kuti ali ndithu anthu azitenga nawo mbali ngati nzika inu imene muli panopo, kapenanso ngati mmene mumapangira program inoyo, kuona kuti inuyo mukutha kutenga nawo mbali ngati organization yeti, kumapereka mauthenga osiyanasiyana okhudza chisankho. Anthu azidziwa, chachikulu imene tikukamba pano, kuti anthu azidziwa kuti pali kalembera ndipo atenga mbali iwo, atenga nawo mbali pa nkhani yakuti yakuti, kakukalembesa, kukavota, ena afuna akhale makandidate, tiziawuza zinthu zimene zichazo. Komanso china, tikukamba za chisankho. Chisankho, pamene mukamba za chisankho, ndikuti pali kupikisana eti? Ndiye kupikisana kuzionekanso kuti pali competition. Ndiye amanenanso kuti ma elections azikhala competitive, kuti pazikhaladi ndithu anthu azitha kuonadi kuti ah, tikupitadi kuchisankho, palidi anthu afuna akapikisane. Chifukwa inu muthaona kuti pali masankho, koma kupeza kuti masankho amene akuonekera owina akuoneka kale, ndiye kuti mmapereka chithunzithunzi kuti ndiye kuti chisankhochi chilipodi kapena ayi. Ndiye zimafuna kuti nsanamira za democracy zimatiumiriza kuti tizionadi kuti pali competition, pali ndithu kupikisana bwinobwino pamene chisankho chikuchitika. Ndiye ndafotokozapo kuti pazikhala kuti zonse zikuoneka bwino, pali zikuchitika poyera, transparency, inclusivity ndi manena ija kuti anthu ndithu asamasiyidwe, ena onse azitenga nawo mbali. Komanso tiziona kuti zimene zikuchitika zizo at least anthu aziona kuti akupikisana. Komanso pomalizira, pamene tonse tikutenga nawo mbali, pakakhala vuto tizitha ifeyo kunena kuti ifeyo vuto litaliona ndipo tichitapo kanthu. Kapenanso mmene mwafotokoza kuti phase 1 ya kalembera panali vuto, mabungwe komanso azipani anabwera ku Electoral Commission kuwauza kuti ah, ife tikuona kuti titabwereranso kumene kuchako zingatithandize. A Electoral Commission ayitenga nkhaniija, azikhala ndithu ndi kuthekeka kuti atha kuchitapo kanthu atamva madandaulo kwa anthu. Ngati pazikhala accountability ina aketi pa action imene akuchita iwaja, ma decision akupanga iwaja, kuti anthu azitha kumakhutira kuti ah, izi zachitika chifukwa cha izichi kapena chachitika sichinachitike chifukwa cha ichicho. Nde mukazitenga mfundo zonsezi zinayi ndazitchulazi, transparency ndakamba ija, accountability imene ndikukamba pano iyo, competitiveness ijayo, komanso inclusivity, zimene zijazo zikakhala kuti zilipo, zikuchitika, ndekuti chisankho chimene chayo tingati kuti chachitika mabwino. Ndiye funso mwene ndikane kuti ndi zimene zikuchitika panopo, ndiye khala ndimene mafuna mundifunse, koma ndimafuna ndikuuze kuti Ndiye tikamakamba zimene zikuchitika. Eya, sona tikamana kuti tiyankhe ndimene zikuchitika panopo, tingati kunena kuti pena zikuchitika, mwina sizikuchitika. Ndikambe nkhani ya transparency. Transparency imatenga kuti kodi anthu panopo akuziwa kuti chisankho chilipo? Anthu akuziwa. Mukapita kulikonse anthu akuziwa kuti kuli chisankho, akuziwa kuti kuli kalembera, akuuzidwa kalembera kachitika kwakuti, mupite malo akuti, mauthenga akumaperekedwa. Koma ngati mauthenga ali okwanira, iyo ndi nkhani inache. Koma titha kuona kuti panopo dziko la Malawi likuziwa kuti lili ndi chisankho pa 21st May 2019. Nkhani ya competition panopo, muvomera nani a Brian kuti pali anthu ambiri abwera, zipani zikuti kuziona afuna ndithu azapikisana, ndakupikisana. Panopo timene tikukamba, mazipani zina ngati ku MCP akupanga ma primaries. Umene uja ndiumbonena kuti ndithu pali competition. Pamene tikafika ku indendeko, ndekuti kuli zochitika mbuyo mumo, ena apezekapo akapikisana komalizira kuchako. Ndiye pa nkhani ya inclusivity imabwera kuti tisasiye ena alionse. Panopo mundikhulupirira pali program ja ya 50-50 campaign, kuti azimayi apasidwe mwayi amene ajawo. Anthu onse tikuzindikira kuti ndiofunikira kuti atenge nawo mbali. Imene jaso ndi mbali imodzi yona kuti anthu azitenga nawo mbali. Tinaonapo sabata yathayi a Electoral Commission akuchiperekanso, akuchita launch pangano lawo ndiwo aja ndi anthu amene ali ndi kamene kuti a disability eti, kuti iwo ajanso azitha kukhala ndi mpata kuti akamapita kovota kuchako, zimene zalembedwa zichazo zilembedwa mu ndondomeko yoti iwo atha kusatira bwinobwino, kuyuza braille. Apanga zimene zichazo, imene janso ndi inclusivity. Mwamvapo zambirimbiri, anyamata afuna zipasidwanso space, imene janso ndi inclusivity. Ndiye ndingathe kuyankha kuti titawunisisa mmene tayambira ulendo wathu ndi kumene tikupita panopo, ndikuona kuti zikuyenda bwinobwino. Amalawi Electoral Commission anatiyankhula posachedwa apa kunena kuti china chimene chikupangitsa kuti anthu asakalembetse ndi kuti sakuona phindu lakulembetsako, lakuvota, lakukaponya mavoti. Phase 1 ija idali ma problems. Akamafunsa anthu amanena kuti situona phindu. Inu kumeze nikumuonanso momwemo? Ndisadayankhe funso lanu, ndimafuna ndinene kuti ndinamvapo ndithu kuyankha kumene kuja ku Electoral Commission. Koma atayankha motero, ndikhulupiranso kuti ngati mezini tinazabwerapo ndikuyankha ndi press statement. Timanena kuti kuyankha kumene kumwe chidule ngati kumene koko mwina sikutithandiza, chifukwa chimene chinayenera kuchitika, titaona kuti phase ija sinayende bwino, mwina panali kuti pachitike kafukufuku wabwino, anthu aziwe kuti chikuchitika ndi chani. Koma zimene zimachitika, anthu mwina akamayenda khanda ku commission amangofunsa wina, "Mukuganiza bwanji?" Nde chimene chijatu tisachitenge ngati chifukwa chenicheni chimene anthu sakubwera kuzalembetsera, ayi. Kutheka kuti ena ambiri mauthenga ofunikira sanapeze, ndiye tisachitenge chimene chijacho. Ndiye mukandifunsa ine, sindikugwirizana ndi yankho ngati limene lolo, ayi, chifukwa poyambirira sikuti achita kafukufuku. Tikamati kafukufuku, ndikuti magulu onse amene akukhuzidwa, azipani aja, ma CSO ndiwo aja, anena kuya kuti, "Ah, phase 1 yachitika, sitinaone, sitinaende bwinobwino, tandi tifufuzeni." Zimene jazo zinachitika, ayi. Komanso chimanena kuti tikamagwira ntchito yathu, mmaziwa kwina kulikonse, ngati ino program yanuyo mukamamve, mukamayiulusa, pena pache matha kukhala kapena ku management kukhala pheni kuoneka kuti kodi program yathu iyi anthu akuiona bwanji, zikuchitika bwanji, reviewing eti. Ndiye kuti phase 1 janso patatuka mavuto amene jawo, chimene a commission akanachita, mwina akanabe ngati pakhale ka review kena kake, ndiye review manager ionese kuti kodi vuto lili pati. Funso ndiloti anthu amene tikumavotera akuwathandiza anthu amene anavoterawo, chifukwa pamene pali vuto pamenepo. Iya, so pano mukana kuti ndi pamene pali vuto, ndiye inunso mundiuze kuti mwachita kafukufuku kuti akuwuzani kuti vuto ndi limene. Nanga sawo anayankhula ndi anthu? Eya, ndiye Anayankhula ndi anthu pa ground. Eh. Ndi anthu aja amanena kuti, "Ah, ife sitikuona phindu, tikavotera amakakhala ku tawuni, akumangodya okha ndi azikazi wawo." Ndiye Brian, zimene zoti tuti nkhani zimenezo sikuti zambira lero ya. Ndi nkhani zoona kuti timene tinangochoka ife ku ulamuliro wa chipani chimodzi kuzafika mu democracy, anthu anali ndi ziyembekezo zawo zambirimbiri, zina sizikukwaniritsidwa. Anthu amakamba zimenezo. Kwateni tikambe chisankho ichicho, anthu akulephera kuza kuti akavote chifukwa kuti anena kuti sakukhutitsidwa ndi anthu amene anavotera. Imeneyo ndikanena kuti mwina ndi chimodzi mwa chifukwa, koma tisachitenge ngati chifukwa chachikulu, ayi, chifukwa ndikunenabe kuti mwina mwache tikamakamba nkhani ngati zizo, tizithanso kupereka ukadaulo una kuti kodi information imene tikuperekayi, ma answer amene tikuperekawa, tapeza munjira ya mtundu wanji. Koma kungobwera mwina atafika mwina ujeni pamalo ena tikucheza khande pamowa, tikukamba nkhani, wangomva kwa anthu awiri, ndiye mungotenga chimene ngati chifukwa, ayi. Chimene ndikuziwa ine, pa nthawi tikuchita kalembera, a Electoral Commission akumayendera naona kuti kayenda kuyenda bwanji. Sindikuziwa kuti anapanga ndondomeko ya mtundu wanji yona kuti akapange ndithu kafukufuku bwinobwino. Mmene tafotokozera, ili ndi vuto lalikulu. Vuto limene lijalo silinathe. Pano pamene ndikufotokozera, amene anafuna kuti kalembera amene achitikenso, sikuti apeza answer imene yakhutitsidwa panopo, iya. Tikuyembekezabe kuti Electoral Commission. Abwera ndi yankho ku nkhani ngati imeneja, yankho ena kuti apita kapena sapita. Ndiye zifukwa zimene zikuperekedwa zizo kwa ineyo ndi nkhambakamba chabe, koma pananena kuti tikhale ndithu ndi ukadaulo wina wache kuwunika kuti kodi chimene chachitika ndi chani, mmalo moti zingoayika anthu mawu mkamwa, chifukwa timuti mukachite voti lero panopo, anthu abweratu ambiri kukavotatu. Koma are you happy ndi anthu amene tikumavotera m'mipando? Are they delivering? Yeah, so pano vuto limene mukandifunsa kuti are you happy as Stephen Dua kapena as Malawi Electoral Support? As Stephen Dua. Okay, as Stephen Dua, funso limene lomwe li subjective. Chabwino, tiyimeka pomwepa. Ndithu. Tibweranso posachedwa. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa wireless yakanema ya Times. Tikucheza ndi bambo Stephen Dua, mkulu wa Malawi Electoral Support Network, MESN, bungwe limene limakhalanso ndi chidwi kwambiri pa masankho. Tichite break posachedwa apa. Tikabwerera tipitirira kulankhula nanu mpulogalamu iyi. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Iyi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda, ndili ndi bambo Stephen Dua, mkulu wa MESN. Bambo Dua, kodi takhala tikumva za ma reforms, electoral reforms? Inu mmakhala nawo kumene zimenezi zimachitika. Tinamva zina zidachitidwa shut down ku parliament, koma masankho awa zina zanyuwani zimene zichitike nzotani? Munana kuti timangokhala nawo, ndimafuna ndikukonzeni pang'ono kuti ife ngati Malawi Electoral Support Network sitimangokhala nawo ayi, koma ndi amene tinali patsogolo Ah, chabwino. kuyambisa ntchito. Ani madankhawa, ndimaona ngati kuti simunali patsogolo. Ayi, tinali patsogolo. Ah, munali patsogolo. Kwambiri. Ndiye muzidziwa bwino zimenezi. Tikuzidziwa bwino kwambiri. Chabwino. Palibe ngandinamizenso nkhani ngati zimenezi. Ah, chabwino. Ndiye ma reform amene njira imene tinayisata kuti tiwunikire ndi kusintha kuchokera maganizo amene achoka kwa anthu, titazitenga zinthu zichazo ndikukasiya ku Law Commission, chifukwa zina zimakhuza malamulo. Ndiye ifeyo mabungwe amene saboma titha kumayankhula, kubwera, kuchita ndizi, koma tili ndi malire athu. Izi tichita, titha kubangula ndithu, kuyankhula, kutani, koma pena pake tili ndi malire athu. Ndiye ifeyo tinadziwa kuti malire athu tafika kukapeza, kukamva maganizo anthu aja. Ndiye zikuwunika kuti akadaulo ona malamulo akaoneka kuti kodi maganizo abwera kwa anthu awa angasinthidwe bwanji. Ndiye tinazisiya ku Law Commission. Ku Law Commission anatulutsa report. Report imeneji anafotokoza kuti zichitike mwakuti, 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 ndondomeko zosiyanasiyana. Ndiye zikatero zimayenera kuti zipite ku parliament. Zinafika ku parliament, zimapita ku cabinet. Ndiye ndi ma process yona kuti achoka manja mwathu, akuyenda sono ma step imene mujamo. Pamene tikukamba lero panopo, ndingathe kuyankhula ndithu mwamphamvu kuna kuti mwa zonse zimene zinakambidwa mmene mujamo, chimene chakhala ngati chango ngati chokhudzana ndi zisankho chito mwina ndi nkhani yongonena kuti mwina pakhalenso nkhani yaujeni ya zogwiritsa ntchito zinthu, katundu eti, kukopera anthu ngati kapeti mana kuti kuyuza zinthu ngati kugula mavoti kwa anthu eti. Panopo timakhala ngati zoperekapereka kwa anthu zichazo eti, zimene zija zatuluka. Ma handouts. Ma handouts. Imene chayo ndi imene yakhangati lamulo latulukapo, ngakhale kuti lamulo limene suti linali kwambiri lonse latuluka kuma reform chako, chifukwa analitenga pamene pajapo kumalipitisa pasogolo anali anzathu aku CMD, Center for Multi-Party Democracy, kumene kuli mkumano wa zipani zosiyanasiyana zimene zili ndi owayimirira mu Nyumba ya Malamulo. Lamulo lokhalija ndi limene ndaliona ngati labwerako. Kuti munthu tsopano sungamuchite entice ndi handout kuti akakuvotere. Koma pano tikukamba panopo zikutibe lamulo limene Sinayambe kugwira ntchito bwino. Sinayambe kugwira ntchito. Oho. Eya, ndiye pamene tikupita ku chisankho chicho, ndingathene kuona kuti ntchito yambiri imene tinayiunikira, tikupita ku chisankho chicho ndi mavuto amene analipo, amene ngati dziko la Malawi tikuona kuti talephera kuti tiakonze mwakufuna kwathu, chifukwa anthu otiunikirawo analipo. Mmene ndafotokoza, reform process inachitikayo kukafika mpaka ku Law Commission, zimene zakayima chifukwa pali ndi malire ake ifenso tingatefe kupita ku parliament. Imene munaonera muchamo zinakanidwa zina ndi zina, ndekuti takhala kuti Zina zimene munkafuna zinali zoti chani? Panali zinthu zambiri zimene ndingathe kukumbukira panopo eti. Panali zinthu zoona kuti mwina tikamasankha president panopo timasata ujeni system ya first past the post eti. Kuti amene wapeza mavoti ambiri Eya. Alumbiritsidwe. Alumbiritsidwe. Ndiye koma maganizo anachoka kwa anthu ana kuti iya, bwanji pa president papo tifike process ya kapena system yona kuti 50 plus 1 eti, kuti amene apambane azikhala kuti wapeza theka plus 1 ya mavoti onse amene aponyedwa aja, 50 plus 1. Okay, imene iyo sina inapita kujako, kuma mu parliament sinakatuluke, yakanika. Komanso panali nkhani yokhuza ma azimayi, kuti tingalimbikitsa azimayi bwanji kuti nawonso azikhala ndi mipando yambiri. Ndiye a Law Commission ananena kuti mmene tikuona ife panopo ma constituency amene tili nawo Malawi munomu 193, tiye tiyasiye amene alilimo, anthu azikapikisana amuna ndi akazi, koma pa boma lina lina lililonse tiwunike boma lija ngati constituency. Mwachitsanzo, Blantyre tiyitenge ngati constituency, okapikisana ku Blantyre ngati constituency akhale azimayi okhaokha, omalizira ata apambane ndi mzimayi. Atawerengesa anaona kuti mamaboma 28 munomo, ndikuti pamene tikupita pa 21st May 2019 tinakhala kuti lamulo tavomereza, tikanakhala kuti tapeza tili kale ndi aphungu akunyumba ya malamulo 28, ndi amene azikapikisana kuma 193 kuchako, ndikuti namba ikanakwera. Ilinso linakanidwa, silinatani, silinawunikiridwenso konse ayi. Nde zimenezo ndingati kuzikumbukira ndithu kuti zinayikidwa koma zalephereka. Ndiye tikupita ku chisankho chimene chapa 21st May 2019, zambiri zikuluzikulu timaganiza kuti chitika zozo sizinachitike. Tikakaponya voti, tidamva kuti mumafuna kuti pakhale masiku kuti odandaula ndi ena, monga amene amachitira anzathu mayiko ena. Iyi isiyana bwanji ndi imene idachita 2014? Tikangoponya voti, owina ngowina, kaya adzikalumbilitsana usiku. Asopano ndimafuna nene kuti zomwe ma reform anafuna kuti zichitike, kunali kukonza mavuto osiyanasiyana. Ndiye chifukwa kuti ma reform yakanika panopo, ndi kuti muone kuti tikasatira zomwe zinalipozo, ndifuna ndimana kuti tinali ndi mwayi okonza mavuto analipo ngati ziko, tinasatira ndondomeko imene makhalirapo, zakanika. Ndiye kuti chimene ndikukuzani inuyo a Brian Banda, muziwe kuti pamene tikupita kuchisankho, tikakaponya voti pa 21st May, kutheka kuti mwina pa 22nd, 23rd aulusa owina wapezeka kale ngati president. Ndiye kuti atha kulumbiritsidwa nthawi yomweyo. Sitidzadikiranso kuti Sitidzadikira. ena apite Ayi. kapena milandu ili ku khoti? Iya, so pano milandu ija, malamulo alipo panopo, masiku aja ndi omwe aja analipo aja amene zachitika 2014 aja, kuti ngati masiku amene aja alipo, Electoral Commission ena kuti ituluse zotsatira zache zikhalire. Mwachidule ndinene kuti zimene tikana kuti tizikonze sitinazikonze. Ndiye pamene tikupita kuchisankho chicho, pa nkhani ya malamulo, muze kuti tikupita pogwiritsa ntchito malamulo amene analiko mbuyo mumo. Mwayi woti tikonze tidali nawo. Tinali nawo bwino koma kwambiri. sitidafune kukonza. Moti ine ya Brian ndikuwuzeni, ngati pamoyo wanga ndaona kuti mwina nthawi zina kumagwira ntchito kumazipereka ndi umakhala zopanda malipiro, ndi nkhani ya ma reform, chifukwa ma reform aja tinayikapo ndithu mtima kwambiri, komanso ndalama zinayikidwamo kwambiri. Sikuti zonse zimene tikantha kuzikwanirisa, koma ndikukhulupirira kuti ngati dziko, ngati timazikonda ifeyo, kuzikonda inache, tinayenera kutengapo zinthu zina zofunikira kuti tizikonze, chifukwa sibwino kumapita kuzisankho kumaona kuti pakhala makangano, ife tikumakaziyang'anira. Ndi bwino kukhala ndi mpata kuti tizikonze zinthu zimene ziya kupita patsogolo. Ndiye process imene jayo, komanso kuzera ku Law Commission, a Law Commission anapereka ndithu report imene mutafuna kuti muiwerenga, mukayiwerenga report imene jayo. Tivomere, sikuti imangoti imene cho ku Law Commission ndekuti basi Parliament ichita adopt, ayi. Imapita ma process, ipite ku cabinet, ikafike kumene kujako. Nde kumene kujako zambiri zinanga kuti sizinayende. Kwa ine ndikuona ngati ziko pamene pajapo sitinazi. Vuto linali pati, aduwa? Ndikana kuti vuto linali apapo, ndikunamizani, koma chimene ndinganena pachona kuti timasatira ndondomeko imene makhalira ifeyo ngati mabungwe ambisi aboma, komanso kuphatikiza Malawi Electoral Commission. Tinapanga kafukufuku kumva maganizo anthu, tazipereka ku Law Commission. A Law Commission anakhazikitsa kagulu kapambali kena kache, osakhalanso anthu ogwira ntchito kumene kwayi, kuwunikiranso zimene ife timetani tinapasa. Ndi anawerenganso kwambiri ndithu mabuku osiyanasiyana zikuchitika maiko ena. Anapereka kuti ifeyo tikuona kuti Malawi mwina pa nkhani ya chisankho tisintheko, tipange zokomera anthu, tipange izi, izi, izi. Ndiye ripoti imene ndikufotokozerayo. Ndiye zikachoka pamene pajapo, amakalipika ripoti ku Minister of Justice. Kwa ku Minister of Justice zimapitanso ku cabinet. Kuchika ku cabinet amazunikira, kugwirizana nazo, kukana kuzikanapo, ndiye zibwere ku Parliament. Ndiye zonse ndikuyamba zizo zakasakama ku ndime zimene ndazitchulazo. Zikuoneka kuti malamulo oyendetsera chisankho akumakomera the incumbent, amakhala ndi mwayi wa wireless zaboma, magalimoto aboma, zimene zinso munaziunika ngati mtsogoleri amene akulamula kuti amakhala with an edge above others. Zimenezi tinazunikira, kungoona kuti ripoti itu ikukamba zambiri abana. Zimene zonso anakambanso mmene. Kwambiri, zonse tinaziunikira zonse zizo, olo zokhuza MBC, kuti MBC ijayo isinthe magwiridwe ache a ntchito, izipangira zokomera, zonse izi tinaziunikira. Nchifukwa ndiona kuti ndi ntchito imene tinayigwira mwikapo mtima, talephera. Kupita kuchisankho mavuto mwaja alipo. Sindikuziwa ine pano, singakuchiteni guarantee kuti chisankho chikubwera chicho zizatha zinthu bwanji, chifukwa mwayitirali nawo kuti tikonze zina mavuto analipo 2014. Muli ndi mantha? Singane kuti ndilibe, ine paine ndilibe mantha, koma ndingoona kuti ngati dziko sitinazithandize. Ndiye kusathandiza kuchako tizakhala kuti tili ndi mvuto. Kuti china chake chitika, tidzanena kuti komatu tidali ndi mwayi. Tinali ndi mwayi. Eh, ndiye zimene munenazi, malamulo amudazikambirana kumene? Tinazikambirana zonse. Munkafuna kuti zikhale bwanji? Nthawi imeneyo timana kuti tionjezerepo nthawi. Eti ya mongati pa nkhani yokhuzana kuti zogwiritsa ntchito katundu, tinena kuti zimene zilesedwe, asamagwiritse ntchito zimene zichazo ayi. Komanso ngati MBC imene ndafotokoza muchamo, azitha kusegula anthu osiyanasiyana kupita kumene kuchako. Komanso tikamakamba zimene zizo, ndimafuna ndizilumikize pa mfundo ija ndakufotokoza kuti a CMD amapanga lamulo la ma political parties, registration, komanso nkhani imene iyo yopereka ndithu zinthu kwa anthu kuti mwakope amene ajawo. Lamulo limene jaso limene ndiona kuti alikhazikitsa, tinakhala kuti panopo ndikufotokoza pano kuti lili operationalized, mwina zinthu zina zikatha kutani kuti zisintheko. Koma vuto ndiona kuti tinazikambirana, sitinafike pa ndime yoti tigwirizane ngati dziko. Tikupita kuchisankho, zinthu zidakali mmene momwe, ndiye musayembekezere kuona kusintha kwina kulikonse. Kuona khala kuti kukhale kusintha kutengera kuti president alipoyo akufuna kuti anaona ma reform awo, ndiye chabwino, malamulo sanasinthe, koma atha kuti zitha kumukomera iye kuona kuti izidi anthu akuzidandaula, nsamazichite, zitha kutengera. Akhoza kuzichita president amene alipoyo. Alipoyo. Ngakhale lamulo palibe. Chifukwa zina zijalo timangozikamba kuti tifike kumalamulo, chifukwa kuti timaona kuti ma president onse akhala kumabwerapo mbuyomo akumakhalabe ndi chinthu chimenecha. Sikuti panapo tikuyamba chifukwa cha boma likhala lili pano lilo, iyayi. Even boma linalipo mbuyo, maboma onse amachita zimene zizo. Mukandifunsa ineyo, ndikaona kuti mwinanso vuto ndi anthu athu andale, amaziona lichemeche ngati vuto pamene sali mboma, akachokako akuliona ngati vuto. Ndiye ma reform ajawo ife timaganiza kuti tikonze, tilinganize pena paliponse, koma tikana kuti zimene zakanika. Ineyo, kwa ineyo, mukandifunsa, both a opposition, aboma sanatithandize pa nkhani ngati ya ma reform. Ena akhala akunenanso kuti voti tikhoza kuponya bwinobwino, koma voti mpowerenga. Anthu akhoza kuponya bwinobwino mavoti kumene aliko, koma pamavuta mpowerenga pa mavoti ipa. Pamavuta pati? Sindikudziwa kuti mamavuta ndi pati. Yeah, amene amakuwuzani amati vuto lili pati. Kawerengedwe kamavoti sikamayenda bwino mdziko muno. Mwakonzanji ulendo uno? Ulendo uno, imenenso ni nkhani imene takhala tikuyinikira. Vuto loyamba limakhalapo, nanga si chionesa ma results cha chimakhala kuti akulemba ma figures eti? Ndenena kuti kuyambira panopo tisinthe. Pamene mwalemba kuti a Brian Banda apeza 46 votes pa constituency, tilemba 46 imene ngati figure eti, koma tilembenso mawu mmene malembera ngati cheke in ways eti, kuona kuti wina asachite nawo tamper. Chifukwa cheke ukalemba 46 kumusiku mawedzi kukhala kuti sadafike bwinobwino, amakubweza. Amakubweza. Ndiye ndi zimene takonza, dongosolo limene lilo eti, kuti pakhalenso words in figures. Words, figures. Komanso chachikulu chimene ifeyo tinachiona kuti mwina ndi vuto ndi kaperekedwe ka zosatira kuchokera kumene kwawerengedwa. Nanga si anthu amakaponya pa polling center eti, poll station? Pane paja awerenga, akawerenga akhoma pane paja kuti pa center panopo a Brian Banda apeza mavoti awa, kapena adua apeza mavoti awa. Amene ajawo, ma results amene aja, they are unofficial eti, kungomvera eti. Kwa pa center pane pajapo asindikiza kuti ndi ma results eti, pane pajapo ayika pane paja. Ndi kuchoka kwa amene pajapo, akachoka kumene kuchako, amayenera kuti asatenso ma step ena ndi ena. Ndi ma step enso amene tinena kuti mwina sakutithandiza. Pamene timaunika nkhani imene, timanena kuti bwanji pamene tikuyang'ana constituency tizikhalanso ndi constituency center, tally center, kuti zonse zochitika mu Mu ward constituency, imodzi zibwere pa constituency. Zikachoka pa constituency ziyende straight ku national tally center. Okay, chifukwa zimachitika panopo, muchoka kumene kuchako zikafikanso pa district. Pa district ndiye timaona kuti tikuchulusa modusisa zinthu zizo, koma titangokhala ndi constituency tally center ijayo, ndekuti pamene tikuchoka kumene kuchako tizaziwa kuti presidential results mu constituency inoyo, imachoka constituency iti? Ine pomba pauchena pachilekapo. Eya, ndekuti mu constituency yanu imene akamaliza muzaziwa kuti president Rural West. Eya, Rural West. Rural West. Muzaziwa kuti, azaziwa kuti mavoti a president kunoko as a constituency ndi awa, ndi awa, ndi awa. Inu muchokera kuti? Ine ndimachokera ku Thyolo. Oh, Thyolo Central. oh, Thyolo Central, eh? Yes. Ah, chabwino. Ndekuti muziwa kuti mavoti athu ndi amene wawo, ndiye mukwateka kumene kuja straight kupita ku tally center. Nanga zimatheka bwanji aduwa kuti pa constituency adalembetsa anthu amene adalembetsa, tingwerekeza ndi 46,000, eh? Anthu analembetsa 46,000. Kodi nanga zimatheka bwanji kuti powerenga, polengeza umve kuti anthu amene aponya voti kumeneko 86,000, pamene olembetsa, registered voters, 46? Ena amachokera kuti? Yeah, so ine singakuwuzeni kuti achokera kuti, koma mweya ndikuwuzeni kuti chimene kuti chichitike ndi chani. Tikamakamba nkhani ya ma elections, anthu amakamba za rigging, chani chani, ena amakamba ujeni ballot stuffing, zinthu zambirimbiri eti. Nchifukwa timanena kuti process ikamachitika ngati imene akuchita panopo, tizikhala ndi tcheru kumayang'ana chikuchitika ndi kumaloweza kumaloweza manambala bwinobwino zonse zimene. Chifukwa chimene kuti azipani azionesesa kuti azikhala ndi ma party agents. Panopo tikupanga registration eti. Mwachitsanzo, ndakuwuzani kuti pamene ndikakuchoka munomo ndikupita ku Phalombe kumene kuchitika alembera pano eti, ndifuna ndizingoyendera ma center kuti zikuyenda bwanji, anthu akutuka bwanji. Koma timayembekeza kuti azipani kumene kuchako pa registration, chifukwa tikamakamba anthu okaponya voti ndi amene akulembesa. Ndiye inuyo ngati simukhala ndi chidwi pamene anthu akukoda kuti anthu akulembesa bwanji, mukhulupirira kuti mukuzikonzera dongosolo lanu labwino pa nkhani ya votiyo? Ayi. Timapempha kuti azikhala ndi anthu azionera kuti kodi anthu akubwera bwanji ndipo kalembera kuyenda bwanji. Tikatha zimenezi pazabwera verification, amene ajaso azikaona kuti awadi ndi nziuno analembesadi pano, awadi ndi akumene kuchako. Ndiye kuti pamene Electoral Commission apanga register yonse imene azayitulusa kwa anthu, anthu azadziwa kuti panoti analembesa anthu 46 mmene mwakamba muja mweti. Akaponya mavoti, aponya mavoti aja, amaona kuti mavoti aponyedwa ndi awa, ena amakhala kuti null and void. Akachosera chosera, amachita reconcile kuona kuti ndi 46, ma additional onse ndi mmene zapangira mumo. Koma ngati timakhala kuti tingoasira anthu ena azipanga, ndiye kumabwera njomba zimene mukukambazo. Ndiye chachikulu tizikhala ndi chidwi kumaonerera bwino. Anthu adzidziwa kuti pa center pathu pano talembetsa anthu 1200. 1200. Asunge nambala imeneyo. Imene jaisunge. Akadzapezeka kuti 1500 anthu ale akuti aponya voti, Akuzodzafunsa. Akudzafunsa kwambiri. Tiri. Yeah. Komanso musangoti amene 12,000 yo alembesa, choti muzindikire kuti mulibe lamulo lokukakamizani inu kukalembesa, eti? Pankhani chisankho ndikufuna kwanu. Mazuwa zimenezo. Ehe, komanso olo mutakalembesa, simuli kukakamizidwa ndi lamulo kuti mukaponye voti. Ndiye kuti anthu 12,000 ajawo aponya voti, alembesa aja, tikaonenso kuti kodi tsiku loponya votipo aponya mavoti anthu angati. Koma sapyole 12,000. Ehe, asapyole 12,000. Akapyola, Ndiye kuti pali question. Ndi anthu apite kuti? Akapyola pene paja, ndi achite raise concern, kumakhala kumene ma presiding. Koma sizimakhala kuti uku muchita concern, uku anthu aulumbiritsana usiku? Does it really matter? It matters, it matters. Kuti olo ndikadandaule, uku anthu aulumbiritsana usiku. Komatu chimene chimachitika nchoona kuti olobe lamulo lathu limene lili panopo, palibe mwayiona kuti mutha kupita kukatenga chileso ku khoti. Koma chivuto ndimana kuti makhala kuti mwina mulibe umboni okwanira. Ndiye iniyo mwangomva kwakuti kwachitika zakuti. Nchifukwa ndimana kuti muzikhale ma monitors anu, immediately zachitika zimene zija azipereka ku chipani kwawo. Chipani chitha mwasangasanga kukana kukatenga chileso kuti sitingathe. Nthawi yatithera. Chabwino. Tichepetsa bwanji ziwawa pa masankho ulendo uno? Pano tumene ndikuonera kuti tichepese ziwawa, one, chachikulu, azipani wawo akhale ololerana. Tivomere, ndakuwuzani kuti tikamati chisankho pazikhala competition, tivomere. Amene sakuvomera kuti pa chisankho pamakhala competition, ndi bwino asalowe nawo muchani, mu competition imene iyo. Aloleni anthu apikisane, kaya kuzipani, khandi tonse pene pakati pa zipani kukhala, apikisane bwinobwino. Ndiye kulolerana ndikofunikira. China, m'Malawi munomo tikanapemphanso kuti mwina tichite civic educate mafumu athu, chifukwa mavuto ambiri amachitika kuti mwina anthu ena akukanizidwa kuti akapange misonkhano yawo ndi mafumu. Ndakondwa kuti sabata yatha Electoral Commission ananena kuti akakumana ndi mafumu kwauza kuti ayi, musapange zimenezo. Komanso china, pameza kuti mwina zipani zathu m'Malawi munomo mukaziona zambiri zikutengera kuti chipani ichi base yawo ndi ku Central Region, chipani ichicho Eastern Region, chipani ichicho khandi maboma ati ndi ati. Ndiye amakhala ngati amangalinga kuti kuno sitikufuna kuti abwere ina. Ndiye zimenezo tikunena kuti ayi. Mfache Electoral Commission akumapereka uthenga wana kuti musakanize wina aliyense kupanga msonkhano, khandi candidate, khandi chipani, pakhale ndithu zimene zololedwa bwinobwino. Pamene tikupita kumapeto, Amalawi ambiri akutionera madzulo ano, mungauzenji za masankho? Zimene ndinga Ndipo muyang'ane ukuti akuonera. Yeah, ineyo ndimafuna ndi kuyambirira nditengepo mwayi kuti panopo tikunena za kalembera, eti? Kalembera amene iyo anayamba mu ndime yoyamba, pano muli ndime namba 5, koma zikuonesa kuti anthu ena sakumabwera. Ndiye pempho nena kuti tatiyeni kudera kwathuko. Panopo akulembesa ku Thyolo, ku Neno, ku Phalombe komanso ku Balaka ndi Mulanje. Tiyeni anthu tipite tikalembese. Komanso posachedwa panonso azipitanso ku maboma ena osiyanasiyana. Pempho lanu ndiona kuti tiyeni tikalembese. Ngati muli ndi chiphaso chanu chauzika, mupite kumene kuchako akakuthandizani. Ngati mulibe, mungopita kumene mukawuze, pakhalanso aliponso akulembesa pamene pachapo, akuthandizani kuti mulembese. Chachikulu titenge nawo mbali kuti tikaponye ndi kusankha munthu amene tikumfuna ife. Bambo Stephen Dua, mkulu wa Malawi Electoral Support Network, MESN, tikuyamikeni titakuyitanani kuti mubwere, mwatilemekeza kwambiri. Ifeso tathokoza kuti mwatikumbukira. Zikomo. Tikaterenso ndiye kuti tafika pa mapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu imeneyi ndimacheza ndi bambo Stephen Dua, iwowa ndi mkulu wa Malawi Electoral Support Network. Ine Brian Banda, kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mlendo wina, tingoti mwakoma nonse. Iyi ndi Times Television. Goodbye.